Ek dizze kear sille wy mei in gast nei in foarstelling ta en dizze kear is dat Nyk de Vries. Nyk de Vries is skriuwer, hy is ek muzikant, performer. Hy is hjir op dit stuit ek op Oerol oan it wurk. Ik bin fanmiddei even by him west, want dat is miskien wol even handich, want in soad minsken kenne him, mar ek in hiele soad minsken kenne him net. Mar dit docht hy. Er was een kamer in die stad waar ik steeds omheen cirkelde. Het was in de buurt van mijn lief. Ze wist niet dat ik soms die trappen opging. Koarte ferhalen binne it eigenlik, hè, dy'tsto foardraachst. Ja, ik meitsje ultrakoarte ferhalen fan 100 wurden. En dêr hast in, krekt in nije bundel útbrocht mei dy ferhalen deryn. Ja, de dingen gebeuren omdat ze rijmen. Hiele spannende titel. Ja. Mar dêrom ha ik dy hjir net. Do woest ús mei hawwe nei dizze foarstelling. Wêrom dizze Ja. foarstelling? It is My Dinner with Andre en it is basearre op in film en dy ha ik oait 15 yn 15 jier lyn ha ik dy sjoen en fûn ik fascinearjend. Wêrom? Omdat it ien take is eigenlik. It is ien gesprek, oardel oere en dat is yn feite non-filmysk, mar it is spannend. En die hele avond, maar echt waar, die hele avond krijg ik niet één keer de kans. En niet dat ik het de hele avond over had willen hebben hoor, helemaal niet. Maar geen van drieën die tegen mij zei, jeetje wat erg van je moeder. En hoe is het nou met jou? Alsof het niet was gebeurd, hè? En maar grappen maken en maar lachen. Nou, dat trok ik toch helemaal niet. It stik dat hjir by de Wierskuorre op Easterein spile wurdt is eins ien lang petear tusken twa froulju dy't mekoar al skoftlang net sjoen hawwe. In de rivier dat zijn pikte was afgerot. De iene is de wrâld ynlutsen om harsels te finen en de oare hat besocht thús in bestean op te bouwen. En se fertelle it publyk en mekoar wat se dien hawwe, wêrom en hoe't se dêrtroch no yn it libben steane. In suver hast filosofysk petear tusken twa teaterminsken, want dat binne it, fan oardel oere lang. Hâld dat mar ris boeiend. Dan moat je spylje kinne. Se hawwe it yn dit stikje oer de problemen wêr't it beropsteater op dit stuit mei te krijen hat. En nu is iedereen theater op zo'n triviale manier aan het herdefiniëren. Ik bedoel, ik ken, ik ken, ik ken echt mensen en die gaan naar, uh, naar stukken kijken waarvan ze echt een paar jaar, nog een paar jaar geleden zouden die mensen zich doodgeschaamd hebben als ze die stukken überhaupt hadden gezien. Hè? Ze zouden denk ik ineengekrompen zijn van schaamte bij de oppervlakkigheid. En nu zeggen ze, ach, het was eigenlijk best oké. Okay. Tja, nou, dat vind ik ongelooflijk. Vind ik echt, ik snap dat, ik vind die houding echt ondraaglijk. Want ik geloof namelijk, ik geloof oprecht dat theater heel belangrijk kan zijn. Natuurlijk, het zou geweldig zijn als de manier van kijken van het publiek nieuw leven in zou worden geblazen. Alleen de vraag is of het theater vandaag de dag nog echt iets kan veroorzaken bij het publiek. Nou, ik ben bang van niet, want ik ben bang dat het publiek zo diep in slaap is dat het moeilijk is om iets anders in het theater te doen dan al die oppervlakkige stukken waardoor ze alleen nog maar verder in slaap sussen. Wij vervelen ons, wij vervelen ons allemaal. Het proces dat die verveling veroorzaakt zou wel eens een onbewuste vorm van hersenspoeling kunnen zijn die, die gecreëerd wordt door een totalitaire wereldregering die alleen maar gebaseerd is op geld en dat het allemaal veel en veel gevaarlijker is dan het op het eerste gezicht lijkt. En het is niet alleen maar een kwestie van persoonlijk te overleven, Alice. Kijk, iemand die zich verveelt, die valt in slaap en iemand die slaapt zegt nooit nee. Wil jij weten wat ik eigenlijk echt van jouw hele verhaal vind? Ik probeer namelijk ook maar te overleven, begrijp je? Ik, ik probeer geld te verdienen. Ik probeer uh, de rekeningen te betalen en de huur. Uh, ik leef mijn leven en ik vind het fijn om uh, thuis te zijn met Daniel. En ik lees momenteel uh, Oprah's, uh, Oprah Winfrey's uh, biografie en dat is het. En ik heb, ik heb ook een to-do-lijstje. En ik vind het leuk om dat lijstje door te nemen. En dan de dingen die ik gedaan heb er vanaf te kunnen strepen. En ik geloof niet dat wie dan ook, wat dan ook, leuker zou kunnen vinden dan ik het lezen van Oprah's biografie vind. Waarom moet je, waarom leun je niet gewoon een beetje achterover en geniet je niet een beetje van de kleine dingen? Ik bedoel, er is heerlijke koffie met iets lekkers erbij. Waarom zou je zelfs maar denken aan meer willen dan dat? Weet je, eigenlijk begrijp ik gewoon niet waar je het over hebt. Oh. Nou ja, ik weet wel waar je het over hebt, maar ik begrijp het niet. Hé, hey, maar echt, ik vond het fantastisch. Oké. Okay. Ja, en uh, voor mij had het nog wel een uur mogen duren. Oh ja? Ook. Ja. ja. Dus en uh, ik was ook gewoon de tijd kwijt. Weet je wel, dat je niet weet of het nu twee uur heeft geduurd of een uur. Of, en het was dus anderhalf uur, blijkbaar. Ja, denk het. Uh, ja, een uur en dertig minuten normaal gesproken, ja. ja. En wat was nou de belangrijkste zin voor jou vanavond? Moet ik even over nadenken, maar wat me wel te binnen schoot is dat ik maak zelf hele korte verhalen van 100 woorden. Ja. En de titel van mijn bundel is De dingen gebeuren omdat ze rijmen. Oké. En dat heeft voor mijn gevoel te maken met wat jouw personage dan allemaal zei. Ja, over het toeval. Ja. En, En de laatste zin van mijn bundel is: toeval is de smeerolie van de verbeelding. En dat vond ik ook nogal van toepassing op jouw personage. dat klopt. Ja. Niek, bedankt. Ja, Gezellig, oké. jong.